Imphal Valley da ichaugi awaba koknabagidamak Chunwin Turelda ahenba ising chingthakinaba kilometer ani sangba meter chamaga yankai pakpa canal semlagani haina Chief Minister Nongthaman Birena phongdokre. Rafale aircraft kuntraga taruk leibagi matangda BJP na corruption tawi haina Congress na BJP da siriba maral yumpham yaudabani haina BJP Manipur Pradesh ki maikaidagi su sengdorakli. Amasung miyamgi mihutsu micham amagum chap manaba right constitution na piri power da leiriba miyoi amabu miyam mamangda abuse toba lengak na yaba ngamloi haina Chief Minister na phongdokre. Mayam kurumzari adom ne Grips Impact News ni ai rina thingu zamna hauji pungja sfawbagi maru eba pausing miyam da pizari. Chief Minister Nongthaman Biren Singh na Imphal Valley da ising ichaugi awaba mayok nariba si koknabagi damak Chinwil Turelda ahenba ising chingthakinaba kilometer ani sangba meter chamaga yankai pakpa canal semlagani haina phongdokre. Imphal West District ki Uchiwa amasung Phobak Chauda Imphal Tureldagi Loktak Pata ising chingthakinabagi semba canal sing sengdokpa amasung nauna tawthokpagi thabak sing yengsinba khongchatta Chief Minister na wapamasi phongdokibani. Chief Minister na Canal Singh adu yengshinba loiraba matung paumi sing da makhatana Imphal Turel amasung Loktak Pat ka samnanaba semkiba canal taruk nauhaunana tawduna ising ichaugi awaba koknaba thabak paikhalagani ngaihak leitana nongju tha khudingi ising ichauda Turel torban ningkhaibagi thaudok thoktanaba haiduna Imphal Iril amasung Kongba Turel gi torban sing semkhre torban semlabasu mapung phaba watpadagi nauna amuk Thizinbada Imphal Tureldagi Loktak Pata ising chingthakinabagi canal sing asi amadi masigi mathakta thamliba culvert sing pikpanani haiba khangba ngamle haina phongdoki loinana Uchiwagi YL Thongrambi canal amasung Phobak Chauda leiba Lamboi Khong canal yauna punna canal manga yengsinki. Manipuri River ga Sakpi gi tainari ba jaga se Masisi Chinwin River da tagidabasi koi survey ta hole map nungoi lere mata phungkalaga Chinwin River is the chendha bangam dadana loina siltation tawle ana haiba jaga is the kilometer ani muki jaga ama futchama ga yankhai muk pakna tokthokwa masangba adu IFCD da koi estimate seman ba kanda crore nipan gu masanga da adu IFCD na tabi da koi noji LDA gi nana is survey harore madugi jaga adu maga kilometer ani mukshi machinery manga turuk अखोई अचौबा मेसिन जी थादरगा था मुक्संगनी मधुमगा सुरबा अदुगा सिगी मफम तरेसिमगा लोइसलगा कल्बर्सिगा सिलगदी लाकदबो सिंगी चाव अहिंग म नोंग तारे त थुंबी काइबिदो मधुमगि थोरो Indiana France tagi Rafale aircraft kuntraga taruk leibagi matangda BJP na corruption tawi haina Congress na BJP da siriba maral yumpham yaudabani haina BJP Manipur Pradesh ki maikaidagi sengdorakli Kanchipur da leiba BJP Manipur Pradesh ki office da Paumi Singha unabada BJP Manipur Pradesh ki spokesperson CHB joina phongdorakpada All India Congress Committee AICC ki General Secretary Gaurav Gogoina handak Imphal da laklambada Rafale aircraft leibagi matang da phongdok lamba wafam adu yumpham yaudaba aranba wafamni Congress Party asi oidaba ama lotnaba hotnabada oidaba chama ngangba party ni haina phongdoki Chief Minister Ngakpigani CHB joina makhatana phongdorakpada Rafale aircraft ki specification ki matangda akupa marol haidokpa haibasi yeknaba leingakna khudongchaba laukigadabana haidokpa yade amadi aircraft asi leibagi matangda Congress na Supreme Court ta thakiba PIL su maram chade haina Supreme Court na phongdokhiba leikre loinana aircraft leibagi matangda asoiba leite haina Supreme Court na phongdokhiba su leire haina phongdorakli Plane sigi weaponry haitare masigi maman jide haidok pa chungya ya deba plane sida kari khulai puyi si yengna ba country na khangi taradi plane sigi shakti magun ji yang wa leba koina plane sigi weaponry gi matang da hanjan hang badagi government na su hanjan lot ya dan loli haidok ya da pot amagi da moina badnam taksalaga makoina Supreme Court da PIL ahumari thare Supreme Court su government na share to bring da haijaraga karam da share to bu yaroi akoi seal envelope amada PO in a Pire Kanda, Pazana study the Kana Supreme Court, Asoibam to Yarom Dre and Hadoro Pase, Masina, Congress, Masin Thiri and Supreme Court certificate people got manner.
Manipur People's Party MPP ki manung da lairiba chayet naba sing amadi court lairiba case sing athubada loishinaba hotnaba chayet naba sing asi loishindriba fawba amadi ECI na recognized toba office bearer sing laitriba fawba Lok Sabha election da party asigi mirep thadok taba haiba yauna tongan ba warip taruk lokre haina party asigi Protection and Development Committee ki president na thadorak pachirol amada khanghalakli Beti Bachao Beti Parhao scheme ki matang da ngasi Bishnupur district ki assistant commissioner ki office ta paugi mifam ama pangthokre district administration Bishnupur na sinduna district asigi oiba pikliba angang amadi mamagi oiba selfie contest pangthokliba asiga mari lenena pangthokibani Bishnupur district ki assistant commissioner Linda Ngangomna paumi singda phongdorakpada pikleba nupi macha amadi mamagi oiba selfie contest asi lakliba December ki tangkun ga taret fawba chathagani Administration asina piriba Facebook page, email amadi WhatsApp ki kuthangda miyamna selfie photo sing adu thabiraknaba appeal tawki. Hiram kayada phibam soklaba Lilong Kendrana lenga ki pukning singsinduna Mapung Phana Semgat Hanabagi Pandamda Semkiba Lilong Kendragi Development Forum na ngasidagi hauduna thabak tawba haukre Forum asigi Sotharaba Lilong Kendragi Phibam government na phagat halu haiba mission asigi makhada ngasi ahanba oina Lilong Haurebi makha lekaida haudokibani ngasi ahanba haudok pasiga mari lenena forum asigi publicity secretary TH Razana hai forum asina ngasidagi hauduna kendra asigi phibam soklaba mafam humpu khangatlaga lengakta khanghanduna semgat sagatna bahonagani ngasi forum asina ahanba mission haudokpa oina Lilong Haurebi makha lekai gi lambi thong thaknaba ising amadi primary center gi hauzik oiriba phibam sing yengshin baga loinana lekai miyam ga unakhi Lilong ACC role model ama haigadra Lilong ACC system se atopa kendra na su tamsanoba atopa kendra da su phapim phataba mayam ama leiri hairiba phibam singse akhoi Lilong da sumain tawki moi di sumain lup ama semaga sumaina akhoi gi develop tawkhre hairaga akhoi su tawsinoga haibagi miyam da aphaba message pinabagi makhal hairi pose akhoi sirsi matang da akhoi ban tawroi hingsa tawroi dharna phamoi rally chaloi akhoi leiriba soy mayam singse government da thinduna takpa loinana government tawdraga logi kuthangda ain gi kuthangda tawdrisi karigino haiba authority da chatkane Haukiba December gi tangkun gi ahing pung aniga minute kuntra daba matamda kuntaruk suba sam rifle samadi thobal commando gi apunba khutpu amana usoi pokpi makha Tharok lekai dalaiba Muhammad Abdul Gafar alias Sahid Mashagi yumdagi pharaga pukhraga sina phangkibagi thawongbu Committee on Human Rights Manipurna Chirol amada yamna kanna yaningda ba phongdorakli loinana misi asigi mayokta semkiba JACM asi lamdam madonggi miyamna changsilakpa khongjang singdasu korna mapung phana saugatkani haina Chirol asina makhatari Lenga ki thabak-tagi pothadana leiriba pensioner singgi oiba sangle nama ngasi Lok Sabha MP Dr. Thokchom Mainana maikhum hangdokre chahi yamlaba ahal singna thengnariba khudong chadaba awaba sing lengakna waruishin purakpa ngamlabasu ngasi fauba thabakta onthoktana leiba laibak thibani haina MP na phongdokre ngasi Manipur College ki mayok naba pishum thong manakta nauna sanglen hangdokpagi thoram aduda Dr. Thokchom Mainana Yumthangnaba state singda taret suba central pay chatna handuna pensioner singgi awaba kokhan khrabasu ngasi fauba state asida implement tauba ngamdaba asida nungaitaba phongdoki All Manipur Government Aided Teachers Association na Aided Teachers singgi Pifam thokpa ROP 2010 athubada pithokpiu amadi DPC handokpiganu haina wakat khongchat chatkre wakat khongchat adu nauremthong laishram laikai community hall dagi education is department tamna lakpada security personnel singna thatuna khongjangloi singgi maraktagi mihut khara khangatladuna director ga unana bachanghanki tungda association asigi mihut kangbu kharaga education is ki director ga wari sanaduna Makhoina taliba demand sing thabakta athuba matamda onthoknaba hotnagani haina thajaba pirakle hairi
Khongjang aduga mari lenana association asigi assistant secretary S Amuchona Fongdorakpada added teachers singi pifam thokpa ROP 2010 haibadi 6P gi senfam sing pithok piu amadi added retired teacher gi Mahut Sinaba Ahangba Post Chahum Lom Launaba Education Department na December ki tang taraga tareta DPC pangthokani haina thokiba order kakthat kibagi maram khanghalu haina Fongdoraki Manipur ki employee department lairi myam de loi pithokre akoi ki all Manipur ki adet se association je masida lairi bo oja singi sidang da ti hojik CPS jo pibidri ba adu akoi na mamang da chief minister de education minister da memorandum pisan jagre adu hoji baw da madu gi result je akoi phangdri demand di am togjare loina na hoji akoi na DPC tang tara tare ta gi hawune na schedule je lepne school je ready da loin oja ngi laire adu ga di cancel tawre no order amuk thok tole adun oja myam ji khang ngam da na director se ungdang kari leino kari soib leino haibe dimal ani sin Prabis Chanam Misigi ke CBI na lokhat piu yadabagi mayok ta laikidraba JAC amadi miyoi kayana CBI gi lamfel patalaiba anti corruption branch office ta thomjinkhre Manipur dagi CBI lauthoku we want justice go back CBI haiba kholau kya shu lauki khongjang loising adu Imphal West ki SP na luchingba team amana thingba ngaihak muknaba thokraba matungda miyoi taret CBI gi SP in charge NG Khamranga unaki loinana CBI gi maikaidagi numit tarani gi matam pibi naba loinana darkar laiba che chang pibi naba haijarakpadagi khongjang adu loisinki Panbaya ba amana chahi kungani thoi khakta ngairiba Pravis Chanam kumja English segani tara taret ki September gi tang nipan da Noida music concert ama yengba chatkibadagi mafam khangdana mangkibani tungda mathangi numit September gi tang mapanda Noida da laiba Bhimrao Ambedkar Hospital gi manakta Pravis Chanam sina phangkibani loinana numit humni gi matungda laikidraba asigi thawayau draba hakchang unclaimed body oina yum gi miyoi singda pau amata piramdana aroiba mathau mangam pangthoklamkibani Mapanda langbaida larik tamiba employee woin leiba mayam se masi save tongna bagi damangta mapa aina siriba khongjang si changjangani aduga ai isa gi langla langjin khangba numita sira ju yare ai mapa woina isa gi damta ai hingbani isa leitraga ai hingbagi mathok taribra masi government na athu matamda puthokdraba taradi masigi afapata daita CBI na loina ba CBI na pugadamni CBI leiriba branch maming khaki damakta leibadi mathok tadre matam sana Fazandra Tamuraga CBI office na sigi case neglect tawba sigi yamna adugi nangda parjana pena dabani missing report pina isagi hakchang bok phangandana polo thoki bai che ataba mina kanabada khangma ngamoy Wakaf board ki loisangda yaikhai thingai chatharamba matangda maitai pangal laktagi advocate Rabi Khana pikiba statement ki matangda minuthongda laiba social welfare upliftment organization na atamnana maral sirakpa yaningde Maitai Muslim Singi Yaifanaba Amadi identity ngaknaba hotnabada singnaba laklabadi tumina leithokloi chap chana thengnagani haina All Manipur Muslim Organization Coordination Committee gi President SM Jalal na Fongdorakli ngasi Manipur Press Club ta pangthokiba thauram aduda SM Jalal na loisang aduda chatharamba thaudok adugi eyewitness kaya leirabasu mashi namsinduna thamlaga lana pauthokna bhotnarakpa laibak thibani athuba matamda wapamasigi waroshin puraknaba organization asina laibak miyam khangna sengdorakadabani haina mahakna fongdoki Miyoi lising kayana saruk yaduna poinu thanil phawoi phawkau lol thoni irat ngasi pangthokre irat thoni Imphal East ki manung chana laiba seloi langmai ching thalo sipi lokta laiba nongpok chingu thong maitai laikol da pangthokibani Imalai shem inat loi sangamadi nongpok chingu thong semgat sagatpa apunba lupna sinduna pangthokpani irat thoni asi maru oina kumgi nong hek takibaga lobukta phau amadi tongan ba mahi marung tharaba matung thakiba mahi marung sing mahi yalaga ahan blokpa mahi marung sing maitai nat ki liklam matung ina poinu thanil numita phaugi lairembi phawoi amadi lairemba akong jambagi mafamda katuna chaba thakpa wataba pinabinaba amadi lakadoriba chahida su chathok hengatnaba thauni bagi thauramni Manipur ki tongan ba mafamdagi lakpa miyoi kayana thauniba loiraba tungda kachariba athen yaipot amadi mahai marong sing nizaduna phu hauraga punna chaminanaba ira thauni asi hena masak thohanki
Lengakna Purup Amakatagi Atamnana Leplaga Labor Late Purup Kudingmaki Yaifa Taurangi Kongtang Kudingmakta Lengakna Chauna Thong Hangduna Lady Purup Kayana Puna Kundana Minariba Lamdam Asigi Oiba issue Amalakpada Aikoi Puna let me never Matautai Haina Captain PD Minister Karam Shamna Fongdokre Wafamasi Social Youth Progressive Organization Sinduna Pangto Kiba Mari Raksuba State Level Spelling Maths Amasung Maite Meg Changdam Nabagi Thoramda Makok Matang Tarakraba Singda Mana Yenthokpagi Thoramda Phongdokibani Ngasi Manipur Press Club ta Pangthokiba Thoram aduda Minister Karam Shamna Isagi identity gi damak Isana Chauthokjaba Pokchagadabani Iranai oiba Khudong Chaba Kharagidamak Isa Isagi Purupu Mingchat Thinaba Khongthang Kaidaunungda Tauridabani Haiki Minority Kraibu Kauki Sini Wakalon Phoning is Minority Edudi Masing Yam Leragasu Lairiba the Praza Mayam Dogi the social contribution Pibungam Davado I coin a minority Hibasia don't know in a cow Davane maximum contribution Samaz Gidamuta Pibungam Bataragadi minority have a Wakalonsi Labam Tok dear. I don't know Hosite competition Gijuni competition Yagadavani like Shupajana Tamgadavani I get Dharamagi Sana Kanglon Fazana Nang Satkadavani Adugi Matakta Taksi Kasi Laiba Society Sigi Chaukat Nanaba Manipur Samaj na Kumang Chaukat Nanaba Kunai Sin Honorable Kanda maximum contribution Pibangam Bataragadi minority Oide Haidana Karigi the Punging Handabam Tokyo. Matang Swaisida break Amalojage break Matungda post harvesting technology and processing of fruits ki Matangda Imphal College da Chatharakiba tha Amagi Oiba skill development training program Ngasi Lushin Kibagi Pau Amadi Manipur amasung malam gitawan tongan ba ipaw sing puduna lakchage Impact News po meeting tadun lebiu. Mayambu mukana taram nokchuri bulletin asige makada pau miyam da pizari. Biotech Park Lucknow amasung Institutional Advanced Level Biotech Hub Imphal College na Sinduna Post Harvest Technology and Processing of Fruits ki matangda chatharakiba tha amagi oiba skill development ki training asi lotion kre training lotion bagi thauram asida wangang laduna Nauria Pakang Lakpa Assembly Constituency ki MLA Soibam Subhash Chandra na haikibada Lenga ki thabak khakta ngaiduna leithokpa matam natre adubu Imphal College ki mahiroi singna mahai tamna Post Harvest Technology and Processing of Fruits ki training tauduna masana thabak pijanaba hotnaba si thagatningai ni haiki Loin Lon Bidder Yaroi had a hanger the Nami, some element Lon Bidder Equinoya get in the soup, Gorum Vishai, Malum Shaisa, in 40 to need a bright Lon Bidder, sing the Yaroi. Now you the Yaroi, talk to the Yaroi, tiny game at them to give politics stone, do a rate and the way, losing machine and separate. Chengum Thaduna Senthok Lehenabagitamak, Lomi Sinmi Apun Balup, Ningthau Kong na Sinduna, Ningthau Kong Ka Kuno the Chatarakpa, Farmers Training Program Ngasiloshin Kre, Numit Nini Chupna Chatarakiba Training Aduda, Manipurgi Mapam Kyadagi Lakpa, Chengum Thaba Pamjaba Amadi, Chengum Thaduna, Senthok Lambi, Oidiba Mio Chamaga Kunlomna Sarukyaki. International Peace and Social Advancement IPSA Head Office Tamadi Oinam Branch na Oinam da Maru Marang Yenthokpaga loinana Ningtham Mahi Marungi Matangda Awareness Program Pangthokre District Agriculture Office Bishnupur gi Senthang Makada Thauramadu Oinam Awang Community Hall da Pangthokibani Directorate of Research na Central Agriculture University gi Seed Village Program gi Makada ngasi Churachandpur District ki Thingchom Khulda Quality Seed Production on Agriculture Crops and its Importance Hai Bahiramda Awareness Program ama pangthokre Prime Minister amadi Chief Minister gi mayokta wangang lubagidama Kishore Chandra Wangkhembu NSA gi makada phajinduna thambagi thawong asi Lengaki Kahenba Thawongni Amadi Democracy Bu Singna Bani Haina Socialist Students Union of Manipur na Fongdorakli Mahiroi Lup Asina Thador Pachirol Gi Matungina Paumi Phabagi Mayokta Signature Campaign Yauna Mapham Khudingda Wakat Mipam Phambagi Khongjang Changsilagani Hairakli Mioi Amabu Kana Amatana Miyam Mamangda Ikaiba Piba Yabagi Right Indian Constitution na Pide Miyam Gi Seba Taujegi Haina
थोगलक्लिबा पब्लिक लीडर सिंगिसु मिचम अमगुम चप मानब राइट इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन पीरी हाइना चीफ मिनिस्टर नोंथोम बिरेन फोंदोक्रे वाफम असिंगसी इम्फाल ऑब्स्ट्रिक एंड गायनेकोलॉजिकल सोसाइटी ने सिदुना कुनमापन सुबा नॉर्थ ईस्ट ऑब्स्ट्रिक एंड गायनेकोलॉजिकल सोसाइटीज कॉन्फ्रेंस अमा पोरोमपाता लेबा जेनिम्स की ऑडिटोरियम दा हौदोकिबा अदुगा मरी लेना फोंदोकिबनी चीफ मिनिस्टर ना हाई इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की आर्टिकल 19 क्लोज 1 ना फ्रीडम ऑफ स्पीच अमदी एक्सप्रेशन पीरबसु मोरल अमदी डिसेंसी की वाफम लापदा राइट असिमक आर्टिकल 19 क्लोज 2 ना थिंगबगी खुदोंचाबा पीरी मियाम की मिहुत अमा ओइना पावर दा लैरिबा मियोय अमबु हेक्ता मियाम अमांगदा एब्यूज तौबा लेंगाक असिना याबंगम लोय पावर दा लैरिबा मियोय सिंगिसु मिचम अमगुम इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन पीरिबा राइट अदु फंगबगी खुदोंचाबा लै नुंगाइतबा पेंदबा कया लैरबसु रूल्स ऑफ लॉ चनरिबा लेबाक असिदा लीगल की मतिंग लौदुना थेंगनबा याय मरा लैरबदी चीफ मिनिस्टर ओइबा कया अमा जेल दा लैबा यावरी हाइना फोंदोकी In our society, what I'm feeling bait. If I am a common people, it seems that I can say anything to those who are in the power. No, those who are in the power are also human beings. We are born to serve the peoples. We came to this profession to serve the peoples. We are not here to take your abusive words. If something has done wrong from our side, court is there. अरे चीफ मिनिस्टर पकड़ के रखा है भाई, जेल में बैठा हुआ है, डॉक्टर जेल में बैठा हुआ है. You can do, but you don't have a right to abuse anybody. There is rules of law in this state, so we should respect it. Article 19's one seat. Freedom of expression, freedom of press. Article 19 clause 2 seat, decency and morality is in 19. You cannot restrict only to the 19.1. You sometimes come down to the 19.2, morality and the decency. नाकल अमरोमदा ngasi pangthokhiba conference aduga mari lenana chief minister nongthom biren haikibada state asida patient amadi doctor gi marakta nungaina daba thabak thauram kaya ga mari lenana ana laying sangi infrastructure amang ata thokhan ba loinana doctor singda khud thabagi watho kaya thokli lengakna handakta loishin khiba assembly session da mob justice ka mari lenaba bill ama pass tawkhre loinana athuba matamda rule frame tawduna chatnaba horagani haina phongdoki स्टेट असिदा लैरिबा डॉक्टर सिंगी सिंथानिंगाई ओइबा थौदांगदगी अंगांग अमदी ममा सिबगी चांग यामना हंथरकली मसिमक थागतनिंगाइनी स्टेट असिगी हेल्थ केयर सिस्टम अमदी डेवलपमेंट वर्क का पुन्ना खुदसमना चटनमिननब पांदमदा स्टेट असिगी मनुंग हंजिनबा मफमदा मरु ओइना चिंगी मफमसिंगदा ट्रांसिट होम तरागमापन हेना साबगी थबक पाइखलकली होम सिंग असिदा थबक तौबा डॉक्टर अमदी मेडिकल स्टाफ लैबगी खुदोंग चाबा फंगहनगनी हाइकी थौरमगी सरुक अमा ओइना स्टेट असिगी सीनियर गायनेकोलॉजिस्ट कयादा खुदोल पीदुना इकाई खुमनकी लोइनना फेडरेशन ऑफ गायनेकोलॉजिस्ट सोसाइटी इंडियाना नॉर्थ ईस्ट की खनगतलबा अखनबा डॉक्टर मंगा इकाई खुमनकी कॉन्फ्रेंस असि हयेंग डिसेंबर की तांग कुनगा हुमदोय फावबा पांगथोकनी. We have started construction of transit in various parts of the district on the hills, including valleys, where the doctors and the teachers can stay there. Earlier, there was no quarters where to stay. That was a very burning issues. In 19 areas, including the far-flung hills areas, we have started construction of these transit residential buildings. And within 1 year, I think it will be when something goes wrong, like mob lynchings, beating of doctors, destroying of properties, it is happening. But we have passed a bill against the mob lynching violence. As early as possible, rule will be framed and it will be implemented. All Manipur Working Journalists Union na Kesor Chandra Wangkembu State Government na NSA da phajinduna thamkibaga mari lenana union amadi thaupuriba singda paumi khara amadi lanai mioi singna social media sijinaduna karem kathainaba amadi leibak macha tadaba wafam kaya phongdokpabu akanba maongda yaningdaba phongdorakli union asina thadorakpa chirol gi matungina union asigi standing committee Kesor Chandra bu haukiba July thada Nambol Police na phaba amadi August thada lengakpu maranai oiba maongda phajadaba wahai sijinabagi phajin khiba matamda union asina kanduna lakibani. Kesor Chandra masamakna standing committee gi thaupuba singda makhatana paumi ama oibagi chatnabagi wangmada maranai oiba maongda amuk hana thoklabadi masana daita laujage haina yazaki. Kesor Chandra na phajadaba wahai sijinaduna lengak amuk chairubagi NSA panduna phajin khibabudi union asina yaningde hairi.
नाकालमरोमदा सोशल मीडिया सिजिनदुना आमजू अमदी यूनियन असिगी थौ पुरिबा सिंगदा करेम कथाइनबा अमदी लैबाक मचा तादबा वाफम फोंदोखिबा सिंगना नुमित हुमनीगी मनुंगदा यूनियन असिगी ऑफिसदा लाक्तुना सेंगदोक्त्रबदी मियोइ सिंग अदुगी मथक्ता लीगल एक्शन लौखटनबा सेम साबा लोइरे यूनियन असिगी प्रेसिडेंटना आईजीयूदा थाखिबा चेरोल अदु यूनियन असिगी स्टैंडिंग कमिटीगी मोत अमता ओइना खंगहन किबा लोइनना चेरोल अदुदा यावोलुप अमता लान उहनबा वाफम यावकिदे हाइना मखा तारकली लमदम असिदा बोर्डिंग अमदी कोचिंग हांगलिबा मियोइ सिंग सेल खक्तगी खल्लगा हांगबगी थबक लेपियु हाइना देसामगी फाउंडर प्रेसिडेंट एल रोमेशना अपील तौख्रे वाफम असिंग असि महाकना सगोलबन मोइरांग हनुबा मखा लेकाइदा लेबा एबीपी बोर्डिंग कम कोचिंग सेंटर गी अनीसुबा मपो कुमोन थौरमदा फोंदोखिबनी महाकना मखा ताना हाय मसागी ओइजबा थिबा मियोइ खरना सेंदा लंबी अमा ओइना मसिंग थिंगमदना हांगनरखलिबा बोर्डिंग अमदी कोचिंग सेंटर कयादा थोखलिबा वाथोक सिंगना मियामना लाना उहन्नबा मचाक अमसु ओहेले हाइकी क्रिसमस कुमहैगा मरी लेना तराव की नौना खलबा एडीसी चांदेल के लैंगाम तराव नोमिनी मेंबर एडीसी ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल चांदेल अमदी तराव की आर्टिशियन सिंगदा सलाई होल्डिंग्स प्राइवेट लिमिटेड की चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर नारेंगबम समरजीत सिंह की मखादा खुदोल तमख्रे खुदोल तंबगी थौरमदु कोइरौ थोंजू पार्ट 2 द लेबा पोकनाफम लमदम चिंगतम वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर दा पांगथुगिबनी इम्फाल ईस्ट डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चना लेबा यारीपोक याम्बेम लाई लंपाक्ता नोंमगी ओइबा फ्री मेडिकल कैंप पांगथोखरे याम्बेम यंग पायनर क्लब अमसुंग याम्बेम नहरोल मरुप अनि पुन्ना खुदसमनदुना सिनबा नोंमगी ओइबा फ्री मेडिकल कैंप अदुदा मफम अदुगी मियोइ चमगा रोमना लेमना लायेंखिबगा लोइनना लेमना हिदाक लांगथक सिंगसु येंथोकी हौखिबा अहिंगदा थौबाल डिस्ट्रिक्ट की यारिपोक पुलिस स्टेशन ना कोनबा फौदेन आरसीसी ब्रिज मनाक्ता लैबा दुकान अनि सखंगदबा सिंगना फकाइदुना लुपा लाख अमा हेनबगी पोटलम सिंग हुरानख्रे दुकान अनि अदु खुल अदुगी द लैबा एसएम सलीमुद्दीन अपोकपा मोहम्मद अलीमुद्दीन की कंप्यूटर की दुकान अमदी एसएम मुजीबुर अपोकपा मोहम्मद अशरफ अली की ग्रोसरी दुकान नि हाइरी थौदोक असिगी मतंगदा यारिपोक पुलिस स्टेशन ना ngasi केस अमा लौखटख्रे हाइरी सिविल एक्शन प्रोग्राम ऑपरेशन सात भावना की मखादा ngasi तरातरेत सुबह असम राइफल्स की तरा सुबह सेक्टर असम राइफल्स यांगंग पोपी पोस्ट की मेजर से मांगे न लुचिंगबा टीम अमना इम्फाल ईस्ट डिस्ट्रिक्ट की वोंगोम विलेज दा सोलर लेम कुंट्रा कंप्यूटर सेट मरी अमदी प्रिंटर अमा खुंजा सिंह दा सिनख्रे मापन सुबर सेक्टर असम राइफल्स की टुलीहन बटालियन मैत्रम लेबा आजाद इंग्लिश स्कूल की महिरोई सिंगी ओइबा फील्ड एजुकेशन ट्रिप की मनुंग चना मीडिया टूर अमा पांगथोखरे महिरोई सिंग अदुबु बटालियन अदुगी कैप्टन अमगी लिचिंग मखादा लमदम असिदा लैरिबा प्रिंट अमसुंग इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की फर्म सिंगदा पुशिंदुना ई पाउ करम हाइना फोंगी हाइबा खंगहनकी महिरोई सिंग अदुबु प्रिंट मीडिया अमा ओइरिबा संगा एक्सप्रेस अमदी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया अमा ओइरिबा इंपैक्ट टीवी दा पाउ फोंबगी थबक हकथेगनना चतुना येंगहनकी हौजिक सानाबगी पाउदा कुंट्रामाथोई सुबा मणिपुर स्टेट ताइकुंडो चैंपियनशिप UTA यूनिट टीम चैंपियन ओइबंगमख्रे ऑल मणिपुर ताइकुंडो एसोसिएशन की मीटिंग मखादा खुमालंपा इंडोर स्टेडियम दा था सिगी तांकुंदगी चथबा हौकिबा चैंपियनशिप असिगी ngasi सानाकिबा अंडर 65 kg कैडेट बॉयज दा PTA यूनिट की सानरोय कैन सिंह अकोइजमना गोल अंडर 73 kg जूनियर बॉयज दा UTI यूनिट की KS जॉनसन ना गोल्ड मेडल अमल लौकिबगा लोइनना अंडर 63 kg सीनियर बॉयज दा UTA यूनिट की मोहम्मद जेम्स बोना गोल्ड मेडल अमगा लौकी
Chatharakliba Taekwondo Championship asigi ngasi sanakiba under 20 kg sub junior girls da UTA gi sanaroi Tesri Paunam under 32 kg sub junior girls da NSA unit ki N Sonia amasung under 35 kg sub junior girls da PTA unit ki Telem Reziana gold medal amamam lokpa ngamki Khomalampa Indo Stadium da Manipur gi tongan mafam singdagi lakpa unit taraga manga dagi nupa macha chani ga kuntra mapan amadi nupi macha chamaga taraga manga punna sanaroi chahum ga yankhai ga marina magi wet category singda akan balamba taunaki thayang chathakiba Taekwondo Championship asigi manamathum pibagi thauram pangthoklagani Taranithoi suba Manipur State League ta klasa kaino amadi aim khabam lamkhai ani match draw chatkre ngasi chathariba league asigi sanakiba humphuma suba match ta klasa kaino gi sanaroi khangam horamna match asigi kuntaruk suba minute panjil ama chankraba matung match asigi marfugatara suba minute aim khabam lamkhai gi sanaroi S Dinesh na panjil ama chanduna match asida mayok nariba team animakna match asida panjil amamam chanaduna draw oiki Kumukcham Ingocha Memorial Trust ki senthang makada All Manipur Football Association sinduna Manipur gi maming leiraba football club taraga nithoi na saruk yaduna mapal kangjebungda makhata na chatharakliba state league asigi hayeng sanagadaba humphunithoi suba league ta Muivalen Athletics Sadar Hills amasung Sagolban United ani lamba taunaragani Nipan Suba K. Karnajit Singh Memorial Second Division Football League ta SDC Samurong Mai Pakre ngasi tournament asigi BMSC Taubungko ki sanabungda sanakiba ni Suba League ta SDC Samurong na MTAC Malumbu Panjil ani sinoda maithiba pikhi Imphal West District Football Association ki micheng makada pangthok liba league asida tim manga na sarukyari thasigi tangkun ga marida sanagadaba ahum Suba League ta Pamyal Patsoi amadi MTSU Malomga Mari Suba League na SDC Samurong amadi WSC Ngairangbam ani na lamba taunaragani nakalamaromda ngasi Imphal West District Football Association ki micheng makada BMSC Taubungko ki sanabungda sanakiba kunmanga suba El Sangita Devi Memorial First Division Football League tana Siko Laurembam Laikaina CRPF Langjingbu Panjil Mari amada maithiba pibangamki Team Nipana Group ani thokna khaidoktuna chathariba Football League Tournament asida hayeng sanagadaba ahum suba league ta Wafa Wangoi amasung YWC Langthabalga Mari Suba League tana YAC High School amadi YWC Malom ani lamba taunaragani Tara Suba M. Ravichandra Memorial Football Tournament ngasidagi pangthokpa hokre Football Tournament asigi ngasi ahanba sanakiba match aduda NSA Pungdongbamna Kiran FC Kuntrak Pambu Panjil Ahumanida Maithiba Pibangamki M. Ravichandra Memorial Trust ki senthang makada The Kiamgai Ideal High School gi sanabungda ngasidagi haukiba knockout football tournament asida Manipur gi tongan mafam singdagi lakba team taraga nipana sarukyari hayeng sanagadaba tournament asigi ani suba match ta Khagi Club Kiamgai Mamang Laikai amadi BFC Kiamgai Awang Laikai ani lamba taunaragani Housing Chathariba Hero Isle 2018-19 gi match ama oina mamang chahi gi league asigi champion Minaraba Punjab FC ga runners up takiba lamdam asigi amata ngairaba I League team amasu oiriba Neroka FC ga hayeng Khomalampak Main Stadium da nungthil pungani taba matamda akan balamba taunaragani hayeng sanagadoriba match asigi mangoina na ngasi team animaki coach amadi sanaroi singa Paumi Singa Hotel Classic Grande da unabada team animak hayeng gi match asi Yariba makai match asi taraiba match ama oiroi adubu magi team kananaba sanagani haibagi wafam thamlaki Minaraba Punjab FC gi head coach oiriba Paul Munster na phongdorakpada mamangi match ta Mohan Bagan gi makhutta maithi banangkrabasu hayeng sanagadoriba match asidadi hena checksina sananaba sem sari loinana Neroka FC gi sanabagi maong sing mamangi match gi record sing dagi yengduna karamna sanagadagi haibagi poram sing yatpa loire haiki Neroka FC gi head coach as MR Frail na phongdorakpada mahaki team na mamangi match ahum
Thangnana mai pakiba asina mahaki sanaroi singna thauna hanba leitri hena mapangal kalli haina phongdorakli. We play better away games, so we're expecting a better performance and more chances on goals. So we're expecting a big performance for the players for tomorrow. Try and prepare as much as we can. We've watched a few videos, some games of them, so we've been looking at their strengths and their weaknesses. So we'll go according to that, and then we'll have a plan for tomorrow's game. From the beginning, from the first day, is to find our way. What I want from our style, not just my style, because maybe I don't have the players that I need. You know, the most important is to find that we are working properly. Now we are on the way, and we must keep that, and that is the most important. Check the opposite team is important too, but the most important is to keep our level. Arabada bulletin asigat line samhana miyam da thamjari. Imphal Valley da ichaugi awaba koknabagidamak Chenwin Turil da ahenba ising chithakinaba kilometer ani sangba meter chamaga yankhai pakpa canal semlagani haina Chief Minister Nongthom Birena phongdokre. Rafale aircraft contraga taruk leibagi matangda BJP na corruption tawi haina Congress na BJP da siriba maral yumpham yaudabani haina BJP Manipur Pradesh ki maikai da gisu sengdorakli. Amasung miyam gi mihutsu micham amagum jap manaba right constitution na piri power da leiriba miyoy amabu miyam amang da abuse toba lengak na yaba ngamloi haina Chief Minister na phongdokre.